Sayona es el espectro de una mujer altísima que camina haciendo un ruido como de huesos que chocan y arrastrando la cola de una larga túnica negra. Dicen que su cara es la cara de la muerte y que no tiene ojos, sino un brillo como de brasas encendidas en el fondo de las cuencas. Aparece en los pueblos y en los montes después del toque de ánimas, cuando ya ha oscurecido. Se acerca a los hombres que andan lejos de sus casas y que llevan malos pensamientos. Los guía hasta un paraje solitario y después les da la cara, espantándolos. Luego los hombres aparecen muertos, como atacados por las garras de un animal salvaje. Secreto con el joven de la casa, hasta que un día sucedió lo inevitable. Era un desastre
¿Qué haría la familia si se enterara? Lo desheredarían, pero una noche la sorprendió diciéndole: ve a tu pueblo con mis niños, yo escaparé y me casaré contigo. Pero el muchacho faltó a la boda. Algunos dicen que ella fue a buscarlo, pero él no la recibió. Es terrible lo que puede hacer una mujer desesperada. Luego de eso, desapareció. Pero si prestas atención, de noche se escucha el llanto desolado de su alma arrepentida. Por eso le dicen La Llorona. El silbón es un espanto de la sabana que persigue y asombra a las mujeres solas y a las que están embarazadas cuentan que las asesina para descansar en el alma inocente de sus criaturas. Pero más particularmente le gusta aleccionar a aquellos hombres parranderos que tienen por costumbre abandonar a sus mujeres para marcharse a los bailes y fiestas del pueblo. El silbón
es el ánima en pena de un hijo que mató a su padre para comerle las asaduras, y que, maldecido por la madre, fue condenado a vagar eternamente, sin descanso, por parajes y caminos solitarios, llevando tras de sí como penitencia los huesos de su padre, y como tormento a un perro de nombre Tureco, que hasta el fin del mundo lo persigue y le muerde los talones. Del silbón y las parrandas. Una noche se encontraron Hilarión y el de Sandas. No vayas para la fiesta, te dijeron Juan Hilario, que en tierras de Portuguesa va un espanto desandando. Hilarión sacó su palo, el silbón sacó su mano. Hilarión quedó acostado, casi muerto y sin el habla. Hilarión quedó acostado, casi muerto y sin el habla. Esto era lo que contaba el silbón y las parrandas. Una noche se encontraron Hilario y el de Sanda. Una noche se encontraron Hilario y el de Sanda. El que vaya de parranda, que se vaya preparando, que si la noche la agarra, el silbón lo está esperando. Que si la noche la agarra, el silbón lo está esperando. Donde tampoco se sabe cuándo, dicen que salió un espanto, que lo vieron no se sabe ni dónde, ni cómo, ni cuándo, ni por qué andaba espantando. Que lo vieron no se sabe ni dónde, ni cómo, ni cuándo, ni por qué andaba espantando. Yo lo vi, yo sí lo vi, yo lo vi, yo sí lo vi. Era un muerto sin cabeza, sin pantalón ni camisa, con las manos en el bolsillo y una macabra sonrisa. Era un muerto sin cabeza, sin
pantalón y camisa, con las manos en el bolsillo y una macabra sonrisa. Tenía los ojos, tenía el bigote, tenía los pelos, tenía la barba, y bailaba este merengue sabroso así de medio lado. Y bailaba este merengue con ese ritmo atravesado. Yo lo vi, yo sí lo vi, yo lo vi. De no sé dónde, tampoco se sabe cuándo, dicen que salió un espanto, que lo vieron, no se sabe ni dónde, ni cómo, ni cuándo, ni por qué andaba espantando. Que lo vieron, no se sabe ni dónde, ni cómo, ni cuándo, ni por qué andaba espantando. Yo lo vi, yo sí lo vi, yo lo vi, yo sí lo vi. Era un muerto sin cabeza, sin pantalón ni camisa, con las manos en el bolsillo y una macabra sonrisa. Era un muerto sin cabeza, sin pantalón ni camisa, con las manos en el bolsillo y una macabra sonrisa. Tenía los ojos, tenía el bigote, tenía los pelos, tenía la barba. Bailaba este merengue sabroso así de medio lado. Era un muerto sin cabeza, sin pantalón ni camisa, con las manos en el bolsillo y una macabra sonrisa. Tenía los ojos, tenía el bigote, tenía los pelos, tenía la barba, y bailaba este merengue sabroso así de medio lado. Y bailaba este merengue con ese ritmo atravesado. Tenía los ojos, tenía el bigote, tenía los pelos, tenía la barba, y bailaba este merengue sabroso así de medio.